This is number 20 Sharp Eye channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Skukhune 3. My brother, how's it? Khona kunjani mapolo? Sikhona futhi. Uzwa kanjani igame namhlanje? Igame yanamhlanje abe idlaliwe yona bekumnandi igame and iplan ka Eric Tinkler yokuhlala emva iChiefs ayibethe ngama counter attacks imsebenzele. Yona yabona yona iziqelelo nje lento Eric Tinkler ukuthi yena uyakwazi udlala without ibhola shield then ayazi ukuthi xa kuvela ichance bayisebenzisa bayakhona and une strike esidedli lapha phambili yabona uBradley Grobler yena ngummethi manqaku lo natural udangerous iChiefs yona idlalile and yabona ngobethwe namhlanje ibe wake up call kuyo because ibiza relax kakhulu iChiefs ngoba vele ibingeka concede igoal ngoku namhlanje ngokuthi concede lama goal amathathu yabona namhlanje bazawuvuka ngoku khona bazawudlala ibhola khona namhlanje vele ibe wake up call kanzo aphila nje kuma fans ingathi wona ngaba nomonde ngoba ngiyabona ngathi vele ngiyabona ukuthi afuna ukulwa thini angenzi kanjalo i-team akayisupport kukuhle kukubi angenzi ukuthi ngongathi mhlawumbe i-team xa ilento xa ityiwa ithola ukuthi bafuna ulahlela izinto bafuna ukulwa angenzi kanjalo ingathi ibhola xa silithanda masilithande inhliziyo singenzi ukuthi uthola ukuthi sifuna ulahlela izinto phakathi. Enkosi. For your soccer updates, visit www.ngcobo2010sharpeye.com.